Hej, hej, hej! Då är vi tillbaka här för Karibia TV, din favorit-tv-station, direkt hem till dig. Och nu är vi här i Karangsonsson-stånd och vi har en liten sån sundowner här nu. Och nu sitter vi här i sailbåten rätt utanför och väntar på att sönna ska gå down. Så nu må dere bare følge med, så får dere se hvor vakkert og fint det er, og så vil vi nok en gang takke våre sponsorer da. Skal ikke nevne navn denne gangen heller. Hei, hei, hei! When troubles come and my heart burden be, then I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong. Hei, hei, folkens! Ikke dette vakkert å se på, vel? Se på denne solnedgangen. Fantastisk flott her nå. Og det går litt på en skeiva her med oss, men vi har det veldig bra og allting her borte. Ja, ja, så sånn er det bare her. Og. Vi har det veldig fint her på en sånn sundowner-party. Så det er kjempefine greier, du. Så bare kos dere da der hjemme i vinterkulda, og så får dere være forsiktige med broddene i morgen, så ikke det blir noe lårhalsbrudd. Hei, hei! So I can stand on mountains.